Broiphang khe bro achai. Bo purthima o achai khale. Broiphang ha purthimini sobse strongest tree. Banyan tree wngkha purthimini sobse bphang kwrak, bphang bo kotor. Bo broiphang bro achai hinkhe ha saka bo. O ha saka sbo bai tulona khaijak, buma rok bai. Aboni bo pando chwng tini sathai klaio. Chwng siyatma khe bo se, bo chini ma purthimano drao rere hinkhe chini ma rokno bachathai. Tini o nokni phuchang sasa khe phaimo nukye, tini nokni phuisa sa khe phaimo nukye, thanaio JP Nadda phaimoni somoio bo bugrangno bung phaio. 90-90, 2000 taka khiye hajira riye gari free khe twi phe. Jotono jilapi chari phose bo matno brao splung maya, kendro bo brao, Tripura bo brao ye tongo. Tini o Maharaj ni bini leadership bai, bong twi thema bai chini o chwng small regional party hinwi bai sak katiamo. Tini Khumulwng Park hinwi oro motor stand jora bo sara Tripura rajyo ni broi kha broi. Amo panda o ani broi rok no ang salute rio. Chini Central Committee ni broi rok miya khin chiya brok chiya chiya khe samung tangmani bo panda o. Tini bo panda no mwchangri phunga TWF ayuk loge tongtho. Ang betha khe kha kaham. Nangni nukma bai chwng 100% sila maio. Je kunu community, je deso pho wngthong, je rajyo pho, country pho wngthong, jokhon broi rok sisaye phainai, abo somaj kasaye phaio. Jokhon somaj kasaye phaikhe, broni state chaye thango. Omo panda o, aini broi rok tini sao thaimo bai, 110% guarantee riye samaio. Taklai bosio Greater Tipraland Tripura rajyo ha ka phainai. Abo panda o ani broi rok sanai. Chini bwkhango dugu nangmo. Tai phuaini swkang sai thangnai rok sa thangha. Sara Tripura rajyo chini kungthai bara. SDM jela sinye school ni chehara jorao je rape khemo buthemo no chwng khaphang pawi thangnai nangya. Pawi thangnai ya chwng. Chini kawo samo tongo. Miya samo tin pongnai ma wngkha pipruma. Miya samo tin pongnai ma bukha. Noni kobai tamo hi pipruno hosu jana phudung gade hi. E abo wngkhe chwng chaya. Aboni bo panda o chini khaphango tini khramani. Jamu cement bai ma thapnai. Jamu cement bai plaster ribo chini bwkhao chuye. Chini Greater Tipraland 75 bosor chwng kosto khe bono chwng taklai chwng revenge lanai. Abo panda o chwng kri tongnai kroi, lachi tongnai kroi. Aini bwsa chakri maya wngnai, aini khithai maya wngnai, aini rubber bagan are chini dabi abo ya kho. Tiprasa rok vote risa phaimani chini moilo khithai bai, khithai khwani moilo ya kho. Tiprasa rok vote risa phaimani 1,30,000 takani moilo ya kho chini dam, abo panda o chini siyana nangnai. Sorkar chini, ha chini yago wngkhe, sorkar chini yago tongnai, sorkar chini yago tongkhe ma tongnai, automatic rang bosta bai chwngno rwphre ma phainai. Aboni bo panda o ta phurang phurang. Tiprasa rokni charmani din, Tiprasa rokni jibon sermani din, Tiprasa rokni ksung ksung bo hani bagra wngwi phaimani, tei wngwi ha chwng bagra wngnai chini Maharaj Pradyot Kishore ni netri bai, bini sathai bai, amoni panda o ang kok bang saya takhurok, chini sanai bangma tongo, chini Maharaj phaiye tongo, ang keha chong samchungo le. Chwng korbong hwmo, tini o jibono train gari imango toko thuywi wngya khoro tini phainai tongo bo choba o. Now, Tripura rajyo twi khobo manchukhe, now swi wngya khe udar wngchukhe, Maharaj no ha khe, nini bwsa no ha khe bo ground ni now bairai ta thangthung. Maharaj Pradyot Kishore, tini bwsa haya tei bo bung Tripura rajyo phaiye tongo. Chini youths 2022 bai khe bono rally khe lamsao tongo. Bung kok paithak saya hanle. Nokni thik thik nok udar wngchukhe, bo mat ni nok beraiye ta thangthung. Bo sai nang sako ka bo mung tongnai. Abo panda o chwng bwkha bara khe chwng sima kwrwi khe chwng twi khokjaya wngnai. Amai bosu no ang sanai, aini jotto bwrwi rok tini no hakchamani phaimai kha hinkhe bubagrani kok no khlaiya sak noni roni baire ta thangthung. TWF ayuk longthung, Maharaj ayuk longthung.